Salam sehat Sobat Ceria. Video kali ini membahas tentang manfaat mengkonsumsi buah naga. Buah naga adalah buah yang hanya tumbuh di daerah tropis dan subtropis. Seperti namanya, buah ini memiliki kulit menyerupai sisik naga dan bentuk yang menyerupai kaktus besar. Buah ini pun kaya akan zat gizi sehingga menawarkan banyak manfaat untuk kesehatan, sekaligus membantu memenuhi kebutuhan gizi harian. Kandungan gizi dari buah naga memiliki sejumlah varietas yang ditandai dengan perbedaan warna kulit dan daging buahnya. Di Indonesia ada dua varietas atau jenis buah ini yang umum ditemukan, yaitu buah naga merah dan buah naga putih. Meski memiliki warna yang berbeda, keduanya memiliki kandungan gizi yang hampir serupa. Berdasarkan kandungan gizinya, berikut adalah manfaat dan khasiat buah naga, termasuk buah naga yang merah untuk kesehatan sobat. 1. Menjaga kulit kencang dan elastis. Buah naga adalah sumber antioksidan yang baik karena tinggi kadar vitamin C serta berbagai senyawa bioaktif di dalamnya. Sementara itu, antioksidan yang sangat penting untuk menjaga kulit tetap kencang dan elastis sehingga dapat membantu mengurangi tanda penuaan kulit. 2. Mengurangi resiko kanker. Senyawa antioksidan di dalam buah ini, baik dari lycopene maupun hydrocygnamidis, juga memiliki khasiat untuk membantu mencegah kanker. Beberapa penelitian menemukan fakta bahwa mengkonsumsi makanan mengandung lycopene dapat mengurangi resiko beberapa jenis kanker, termasuk kanker prostat, kanker payudara, dan kanker paru. 3. Meredakan batuk dan flu. Sejalan dengan khasiat itu, khasiat buah naga juga dapat membantu meredakan batuk dan flu karena kandungan vitamin C di dalamnya. Meskipun ini bukan mengganti obat, tetapi khasiat buah naga dapat membantu meringankan gejala flu. Mengkonsumsi makanan atau buah mengandung vitamin C dapat memperkuat sistem kekebalan tubuh Anda sehingga bisa mempercepat penyembuhan. 4. Mengurangi jerawat. Selain mencegah tanda penuaan, khasiat buah naga untuk kulit lainnya adalah mengurangi jerawat. Oleskan pasta buah naga ke area kulit wajah yang kemerahan selama 2 kali sehari. Manfaat yang sobat peroleh karena kandungan vitamin C pada buah ini. 5. Meredakan nyeri pada kulit yang terbakar karena sinar matahari. Tidak hanya untuk jerawat, pasta buah ini juga bisa digunakan untuk meredakan nyeri pada kulit yang terbakar karena sinar matahari. Namun, biasanya sobat perlu mencampur jus mentimun dan madu bersamaan pasta buah ini agar mendapatkan khasiat yang tepat. Adapun manfaat ini bisa diperoleh karena kandungan vitamin B3 yang dapat melembabkan kulit serta melepaskan panas dari area kulit yang terdampak. 6. Melindungi rambut dari kerusakan. Bagi sobat yang menggunakan pewarna rambut, jus buah ini juga bisa membantu merawat rambut sobat. Sobat hanya cukup mengoleskan jus buah atau kondisioner yang mengandung ekstrak buah naga pada kulit kepala sobat. Dengan cara ini, folikel rambut akan tetap terbuka sehingga memungkinkan rambut sobat untuk bernafas dan tetap sehat serta halus. 7. Menjaga kesehatan ibu hamil. Ibu hamil membutuhkan berbagai nutrisi seperti zat besi, vitamin C, vitamin B, dan kalsium yang terdapat pada buah ini. Sebagai contohnya, zat besi pada buah ini dapat membantu sel darah merah untuk menghantarkan oksigen ke janin. Vitamin C dan kalsium memperkuat gigi dan tulang, serta vitamin B dapat mencegah bayi cacat lahir. Selain itu, serat pada dalam buah ini bisa membantu mengatasi sembelit pada ibu hamil. 8. Mengurangi resiko anemia. Tidak hanya untuk ibu hamil, semua orang membutuhkan zat besi untuk menjaga kesehatan darah. Kandungan buah naga merah ini dapat membantu sel darah merah mengangkut oksigen ke seluruh organ dan tubuh. Adapun kekurangan zat besi bisa menyebabkan anemia defisiensi besi. Berbagai cara menikmati buah naga. Sobat bisa mengkonsumsi buah naga ini dalam bentuk olahan yang lain. Sobat bisa mengolahnya menjadi jus, smoothies, salad, atau dicampur dengan oatmeal untuk sarapan pagi. Selain itu, sobat bisa mencampurkan buah lainnya pada resep oatmeal yang sobat buat. Untuk mendapatkan manfaat dan khasiat yang optimal dari buah ini, sebaiknya sobat mengkonsumsinya langsung potongan buah ini. Tips membeli buah naga. Pastikan
Pastikan sobat memilih buah naga yang segar. Pilihlah buah naga dengan kulit merah yang merata. Pastikan pula buah ini masih dalam kondisi baik dan tidak busuk. Periksa dan menekan sedikit bagian kulitnya menggunakan jari tangan sobat. Demikian manfaat kesehatan mengkonsumsi buah naga. Semoga video kali ini membawa manfaat, menambah pengetahuan sobat ceria. Terima kasih dan jangan lupa like, share, dan subscribe channel ini ya. Salam sehat sobat ceria.